Welcome back with me to channel itulah pokoknya. Dan hari ini gua akan membuat video sesuai request yang banyak keluar dari kalian. Kalian banyak banget yang pengen gua bikin squishy collection part 2. Gua akan bikin hari ini. Dan kenapa gua upload lama dan jarang banget? Karena gue sudah kelas 6, jadi agak repot dikit. Dan juga gue bikin squishy collection ini seminggu kemudian gara-gara gue harus menambah squishy juga guys. Dan dalam beberapa hari ini, sekitar seminggu, gue sudah mendapatkan 5 squishy baru. Dan langsung aja kita langsung membuat squishy collection part 2. Dan hari ini agak terang karena gue pakai lighting. Ya, gue pakai center di belakang sana. Di belakang HP gue kasih center dan jadinya agak terang dikit kan. Oke, kita langsung aja buat squishy collection ini. Oke, yang pertama gue punya, nah ini dia. Bentuknya tuh lucu ya. Biasanya jarang ada yang kayak gini. Jadi gue beli dan gue tertarik. Sunduknya ini asli sunduk ya. Nah ini sosis keren banget ini. Gue namanya sosis bakar. Soalnya waktu itu gue lagi beli dan gue tanya mas-masnya, apa tuh mas, ini namanya apa? Sosis deh. Ya udah, gue namanya sudah sosis bakar. Dan juga ini slow soft. Sudah warnanya mirip sosis bakar, cuma mayones sama sausnya nggak mirip ya. Tapi ini slow loh guys. Kalian yang salah nih lihat. Slow kan, ini juga termasuk yang lucu loh, harganya murah-murah. Gua kebetulan lewat di jalan ada tukang jual squishy di jalan. Oh my god. Oke, langsung aja. Yang selanjutnya adalah melon bread. Jadi di sekolah gua ada adik kelas yang jualan squishy. Dia juga punya all shop. Ya mungkin ya di Instagram, kalian bisa cek aja langsung nanti gue kasih linknya kalau bisa. Nah ini juga main slow, lumayan. Dan warnanya juga bagus ya. Habis itu yang ketiga adalah oh iya, ini gak ada baunya. Kenapa? Oke. Dan yang ketiga adalah emoticon tofu. Teksturnya yang pasti kayak tahu, tapi bukan tahu bulat loh ya. Gue lucu, garing banget dah. Sedih. Habis itu ini tuh teksturnya kayak tahu, gue udah bilang tadi. Dan ini gak slow ya, gak slow. Habis itu gue paling suka dari ini adalah baunya, vanilla. Dan juga ini adalah salah satu squishy favorit gue. Namanya ada, kalau di video kemarin gue ada peach, tapi itu yang mini. Sekarang jumbo peach. Lumayan slow, warnanya juga masih good, tapi soft, cuma gak ada baunya. Ya udah. Dan ini yang terakhir, gue baru beli tadi siang di all shop yang gue bilang itu. Masih ada packagenya nih. Jadi kalau misalnya kalian mau pesen di all shop itu, gue persembahkan. Dan namanya adalah Purple Squishy It ya. Purple Squishy It, dan squishy-nya itu murmur super murah meriah dan juga bagus-bagus. Gue saranin kalian untuk beli di situ karena gue sangat suka beli pada adik kelas gue sendiri ya. Dan kita buka aja packagenya. Tadi gue belum buka. Bentar ya.
ya, squishy ini jarang aku temui karena biasanya squishy cuma roti gitu-gitu doang, tapi ini sayur loh. Lihat, sayur. Harganya juga super murah meriah. Slow. Ini kepik ya, kepik ini gua juga suka, ini suka banget. Ini slow dan sininya itu soft, sini soft banget, tapi baunya sih enak, cuma baunya nggak sesuai sama sayuran karena baunya tuh roti. Oke, sudah semua ya squishy collection gue yang part kedua. Gue harap kalian semua enjoy in this video. Jangan lupa like, comment, and subscribe.